dir, swa ou asiz laba, ou kontign gagn 156 000 roupi dan enn parlman ki ferme, kot pa kapav poz kestion, e kan ou ariv Oktob, zot vini kraz tou kouma labet avek Barclay, ouswa ou desann, ou remet vot la dan lame dimoun. Labitan de Quatre Bornes kone ki sa vot ki li pe al done le 17 desam la, se pa enn vot zis pou Quatre Bornes. Se enn vot pou Lil Moris an antie. Li pe al desid destin so pei. Nou bizin fran seki nou dir. Tou dimoun bizin gete ki zot mete dan parlman. Ki nou pe trouve dan parlman zordi. Se enn sirk. Se enn sirk. Parski inn paret kot nou'nn ariv lakrwaze de semin, kot dimoun inn plin avek bann parti tradisionel, avek bann manter. Mo vini, mo refas enn parti de ou lavi, ninport kisannla li pa kontan. Kouma nou dir, tou devlopman, li pa la zis pou detrir lepei, me ena so fason pou fer. Le sitadin bien an koler. Premierman, pa ti bizin ena sa eleksion parsiel. Mwa, mo dir li, o e for, si mo kamarad. Parski nou ariv enn stad, a Moris, kot lelektora de Belle Rose Quatre Bornes gagn loportinite inik pou lans enn signal for a tou bann parti politik. Vwala. E taler la, nou ti terminn lor enn issue, ena sertin kandida la ki ti mansionn le depans elektoral. Donk, se enn issue ki tre inportan. E mo ramenn mwa direkteman ver Yovan Bidjadar. Donk, enn nouvo an politik, hein. Alor, quelle est la situation par rapport à dépenses électorales? Avan ki nou kamarad Yovan reponn, li bon ki nou fer resortir pou ena enn ekitab, parski ena pe dir, zot pe koz tro boukou, enn pe dir tro, koz mwins. Sak kandida pou ena 2 minit ki pou kronometre sur latele, e sakenn pou ena 2 minit pou exprim zot. Ale, dir nou, lor depans elektoral. Ki mo panse lor depans elektoral? Bon, mwa, mo panse ki, dabor, kouma Dokter Boolell ti dir, nou bizin kone kot finansman la pe vini. You have to trace the money. Si nou pa kone kot finansman la pe sorti, li vinn enn zafer bien nebulez, ek nou pa kone si se bann baron de la drog, si se bann fors exteryer, si se bann eta teroris, nou pa kone. Donk nou bizin kone vreman kot finansman la pe sorti. Dezieman, mo panse ki pandan tro lontan, sistem la inn delese. E efektivman, akoz sa, nou ena enn stagnasion politik, nou ena lakoripsion ki pe anpire, nou ena bann kou ki pe kontigne vini. Donk, nou bizin enn sistem bien kler, bien net, bien transparan, pou montre kot sa kas la pe vini. Nou, o Nouvo Front Politik, par exanp, nou pe introdwir enn aplikasion dizital, parski, ankor enn fwa, kouma mo'nn indike dan lepase, nou pe met le dizital enn de bann tem pli inportan pou la transformasion de la politik, parski nou pa la pou fer lapolitik politisienn. Mo krwar sa, dapre mwa, tou dimoun ki nou'nn koze, inn demode sa. Si dimoun fer ankor mem diskour, tou sa, ek metod la pa sanze, li pa pou sanze. Donk, enn aplikasion kot nou kapav kone kot larzan la pe sorti, kisannla pe met ki kas. Noumem, par exanp, nou met nou prop kas. Mwa e Misie Bibi, par exanp, nou'nn kree sa nouvo front politik la, ek nou met nou prop kas ladan. Ek nou pe, peti a peti, nou pe zwenn bann dimoun ki bien interese met kas. Pou lemoman, nou pa pe dir zot met kas toutswit, parski nou le manage sa parti la bien. O debi, nou le prouv, fer nou prev. Me peti a peti, nou pe koumans osi fer bann peer-to-peer crowdfunding, et cetera. Nou pou bizin enn lalwa lor finansman bann parti politik. Parski tro souvan, nou trouve ki li vinn enn amalgam de bann zafer, li vinn banal. Pa ti bizin ena sa zistwar kot lansien Premie Minis inn trouve dan lemond antie, ba, sa foto la kot ena bann, non. 2 minit. Donk, nou bizin fer sa, tre rapidman, mo panse. Mersi. E Tania John? Mo an faver, zisteman, enn lalwa pou le finansman de parti politik. Zisteman, SACS, kan li ti fer so letid lor bann reform institisionel ki bizin fer a Moris, an 2003, li ti zisteman met enn model law pou le financement des partis politiques. Donc, il n'y a rien à réinventer. Tout est là, c'est la volonté politique qui manque. Donc, il faudrait le faire avek tou bann parti politik, enn select committee, kot tou bann parti politik dakor lor ki pou mete dan lalwa la e ziska ou nou kapav ale. E mwa, mo panse ki nou, par exanp, pou evit seki nou apel malonetete, nou bizin ogmant zisteman le seuil de dépenses. Parski enn eleksion parsiel, par exanp, 250 000 roupi, kan ou dan la realite de la kominikasion mem, se tre pe. E fodre pa ki insit bann parti politik a zisteman kontourn lalwa, rod bann sibterfiz. Donk, li tre inportan sa, se ki ogmant le seuil, me osi an mem tan asire ki tou dimoun dakor lor ki nou pou mete dan lalwa la. E otre soz, li tre inportan ki nou kone kot bann parti resevwar zot funding, parski lelektora bizin kone ki bann partizan e sinpatizan dan enn parti politik. Kouma zisteman Yohann inn dir, si se enn eta teroris, ou bizin kone ki se enn eta teroris, e kan ou pe vot sa dimoun la, ou pe vot pou zisteman so bann sinpatizan ki li ena enn lien direk. Donk, lor la, mo toutafe dakor. Bizin plis de transparans e osi pans a bann sibterfiz posib ki kapav arive. Mersi. 250 000, sa sifi pou enn depans elektoral? Non, mo krwar inn ler pou ena ase dipokrizi sur tout lakestion. Mo asosie mwa avek seki Tania inn dir, le seuil, le threshold bizin pli elve, me inn tan pou ki lavolonte politik regn. Parski azordi, si le leader du Parti Travayis pe ena enn case lakour pou deside, se pa donasion Tom Soufiam la oubien non, sa nou les lakour deside. Me pandan konbien tan ankor nou kapav et ipokrit sur enn kestion fondamantal? Lavolonte politik bizin la, e seki vre pou enn parti bizin vre pou tou le parti. Me osi nou bizin get le pouvwar du komiser elektoral. Le pouvwar du komiser elektoral, sa pou mwa osi, li osi inportan. E rapor, finn ena de Albie-Sachs ziska bann select committee. Finn ena osi sur la reform elektoral. E li, ou pa kapav disosie enn de lot. Parski mo redir, selwi ki tir le fisel de seki nou apel le war chest, li kontrol le parti. Mwa, mo krwar enough is enough, transparans e bonn gouvernans e pouvwar ki bizin done o komiser elektoral, e nou vinn avek enn lalwa kad, parski se enn tem ki ena enn konsansis absoli dan Larepiblik de Lil Moris. Wi, tre, tre vit, nou dir ou ki pou definitivman bizin met enn lalwa lor finansman parti politik. Dayer, ti koumans travay lor enn lalwa lor finansman parti politik, mo kapav dir tou dimoun san okenn ezitasion ki Collendavelloo inn fer enn komite, apre li inn kasiet sa ar li. E ziska ler pa'nn al delavan, me Minister Bonn Gouvernans ti fini koumans travay lor lalwa lor parti politik. Apre, ti ena enn lot komite ki Duval ti sieze. Me pli inportan, mwa, mo pou dir ou enn zafer, lalwa pa lalwa. Get reform parti ki nou'nn fer. Nou'nn vini, nou'nn vinn dir koumsa ki tou kas rantre e tou kas depanse, nou pou account exakteman kouma enn konpagni fer, so balance sheet, so income and expenditure. E apre, nou pou gagn enn firm lodit, enn Big Four firm, ki pou fer lodit de tou nou depans ek de tou larzan ki'nn rantre, donn enn auditor's certificate, e nou pou pibliye nou financial statement, sa oditer, tou kas rantre, tou kas sorti avek rapor lodit la lor nou website. Me tou parti politik kapav fer sa. Mo lans enn lapel, zot tou. Fer sa zot tou si nou anvi transparans. Apre, biensir, nou kapav met li dan enn kad legal. Alor, sa, se enn soz, ou kone, lalwa permet ou, ou bizin, kouma dir, al dapre lalwa, bien bon. Me nanye pa anpes ou fer the right thing, even though there's no law saying it. Apre, ou vinn pas sou lalwa kan ou vinn o pouvwar. Fair enough. Me nou, nou pe fer li deza. Deziem zafer, mo ti pou lans enn lapel a tou bann kandida tre vit ki la. Kone tou sa zafer oriflam, bandrol, tousala la. Nou tou kone kot enn ta kas sa, 6 roupi lemet pou met oriflam, sipa ki ete. Mwa, mo dakor, si zot tou dakor, ki sa eleksion la, nou pa gat lavil Quatre Bornes, nou pa met okenn oriflam, nou pa met nanye. Tou seki mete, nou tire. Tou seki mete, nou tire. Nou fer politik otreman. Nou ale, nou al devan elektora avek nou bann argiman, avek nou bann lide. E si zot tou dakor, pa met okenn bandrol, pa met okenn oriflam, pa met okenn lafis, sof petet kan nou fer enn meeting oubien enn reynion, kot lerla nou met li e nou retir li kan reynion la fini. Right? Mwa, mo dakor sa. E si zot tou dakor, premierman, lor sa zafer ki mo'nn dir, zot tou deklar zot kas, rantre sorti piblik, kouma nou pe fer, e deziem, pa al depans kas pou nanye, pa al fer sa kalite fos politik la, rod fer krwar oriflam ki fer gagn eleksion, fos dimoun ki vote. Me pli vit, seki mo ti pou dir ankor, se an fonksion, mo letan fini la, les li. Wi. Mo respekte ler. Ale, dakor. Kogan, pa lapenn? Wi, de tre bel parol, me selman nou bizin get seki finn fer dan lepase osi. Enn politisien pa kapav net vini zordi ek, mo tourn so ledwa avek sa kasrol ki li sarye. Par exanp, dernie eleksion, le MP ete dan lalians avek le Parti Travayis. Nou ena enn chek depi la BAI, 10 milion, ki finans le MMM, dan lekel le MP ti ete. Donk, azordi, nou pe dir nou prop, me selman dan lak, kan nou kone kouma eleksion fer, la nou diferan. Reform Party. Peroumal Viren vinn fer enn deklarasion, li dir li finans lakanpagn elektoral de Lalians Lepep. Bann-la interoz. Bann-la, les mwa fini mo pwin. Bann-la vinn interoz Roshi Badin. Roshi Badin dir non, zame li gagn sa kalite finansman la, li, ziska mem so bandrol li inn aste. Bien bon. Avek MSM, ek Sun Trust. Exakteman. Me la, kan ou al get deklarasion bann depans de Roshi Badin, me pena bandrol ladan. Savedir, eski Roshi Badin inn deklar tou so depans? MSM so depans, wi. Me ou osi parey. Eski so depans ladan? 250 000 roupi la, bizin ogmant so sey. Kouma li kapav rant dan mo, non, sa ki mo pe dir, seki koze le bel parol, le bel parol, se bien. Dan lak, e kan nou koz lak, nou get dernie eleksion 2014, sel parti ki inn deklar so bann depans elektoral e ki an piblik, ki inn fer sa devan dan enn konferans de pres, se Rezistans ek Alternativ. Depi so bann kontribiab, depi tou bann manm di parti, bann manm kontribie 100 roupi par mwa. Rezistans ek Alternativ dir fode pa pran kas avek okenn sekter prive. Rezistans ek Alternativ dir ki lapolitik, ki fer met Roshi Badin dan parlman, ki fer met Arvin Boolell dan parlman, Tania, Youvan, et cetera, ek mwa osi, se pou ki nou al defann lintere lepep. Me ki fer konpagni prive ki pe bizin finans nou pou defann lintere lepep? Nou sosiete telman pouri, ek enn bann gro problem de la pouritir la, se sa finansman opak di sekter prive la. Dakor. Donk, vwala, mo trouve ki letan nou pe donn sa 2 minit la, zafer la pe al korek, tou pe al dan lord. Me pa fer nanye, nou ena ankor program ki pou vini, la, nou fini par sa sistem rodaz la. 2 minit la, mo isi, ale. Ziska 1 segonn, mo koze la. Reshma Ramchand, Reshma Sampat Ramchand. E mo dakor sur ce côté, kot nou pe koz latransparans. Me anmemtan, mo dakor osi ki, antan ki mwa, lontan mo dan lapolitik, me ena enn tipe, ena enn gran foste sur le terrain, ki ena boukou ki pou vini pe koze, wi. Me azordi, pa vinn dir mwa, ou pe donn t-shirt, ou donn kasket, ou met bandrol, ou met pavion, ou met sa. Mwa mem, mo'nn partisip dan eleksion zeneral e parsiel dan lepase. Pa vinn dir mwa, li kout 250 000. E konbien ki vinn, e kan ou gete, mo krwar zournal ti fek pibliye, tou inn depans anba 250 000. E ki li pa vre. Pareyman, le seuil doit être augmenté. Me ena enn soz ki tre, tre inportan, bann rapor la, li la. Me lavolonte, kan le gouvernman est là, pou met li la pou ki li respekte, se la ki lavolonte la, li disparet ziska zot fini eli. E anmemtan, ena enn kelke soz, e lodit est là, il faut le mettre, enn piblikasion dan le zournal, e li tre, tre inportan, enn dimoun ki pe anvi vinn depite demin, e si li eli, avan li rant dan le parlman mem, li fer enn declaration of asset. Li tre inportan sa. E boukou de depite ki'nn la, ou minis ki'nn la, si nou al gete, pena. Pena li. Hein? Non, non, ena pa'nn fer li. Mo pe redir, nou, mwa, mo pe dir ki nou tou, kan nou pe rant dan le parlman demin, parski le finansman, li tre, tre inportan. Parey kouma nou, bann zenn azordi, mwa ki, ben, vi avek boukou bann zenn ki mo trouv ladrog pe fer ravaz, me mo poz mwa lakestion, dimoun kouma Viren azordi vinn dir nou, me nou dir kot nou ete dan le pei. Enn baron de ladrog vinn dir nou azordi, li'nn finans leleksion zeneral, me demin, li gagn laport ouver partou. E se la kot li inportan nou kone kot kisannla so larzan, kisannla pe et done e ki nou fer avek, e ki sa bann dimoun la, e ki zot devwal zot. OMTM, nou dir sak dimoun ki vinn finanse, nou donn li enn resi, nou account pou sa. Parski sa zafer depans elektoral la, kouma enn kandida ki ti dir nou pou bizin ena enn legal frame. Epi, pa kone mwa, sipa nou bizin swiv kou lavi osi, parski 250 000, enn lane ki ti dir sa, lontan dimoun ti pe kol lafis pou nanye. Hein, ti ena boukou volonte, azordi pe bizin peye mem pou kol lafis. Mo pa kone si pa bizin revwar lepri, kou lavi monte, bizin ogmant sa, ba, sa e la. E la, nou pas a, Wi, les mo koz lor la mintnan. Dokter Rajabadee. Mwa, mo petet disagree avek tou sa bann ki bizin ogmant le sey de 250 000 roupi. Mwa, mo dir si ti ena 250 000, 251 000 roupi, donn sa 1000 roupi la kelkenn ki dan le bezwin. Right? Parski, eski ziska prezan zot inn trouv enn mo bandrol? Eski zot inn trouv ninport ki kolant pou mwa oubien deskripsion dan mo soz, apar ki mo al met mo kandidatir dan soz? Parski deza inn fini ena bann organizasion, apel sa masinri politik, ki pase, donn larzan dimoun pou met lesans dan loto, donn larzan dimoun pou manze, bwar, tousala form parti de bann organizasion, masinri politik ki finn roule depi 1968 ziska mintnan. Bizin arete avek sa zistwar la. Right? Parski sa anpes bann nouvo dimoun vinn a lasenn politik ki ena volonte, ki ena vreman lantouziasm pou fer kiksoz pou lepei. Non pa nek nou panse ki nou rant dan parlman pou nou kapav ranpli nou pos, oubien nou pou ena kelkepar ki nou kapav fer tranzaksion d'in pei a lot pou nou kapav gard larzan. Right? Li vreman pa korek parski ena boukou mwayin. Mwa, mo'nn res dan Langleter e mo kapav dir ou ki mo interes amenn sertin model de lafason ki nou fer politik a Moris, parski nou pa al met bandrol, nou pa al kol tou kalite lafis enn lor lot. Ou kone azordi, ou pe met enn lafis, enn lot vini vinn kol sa lor ou, ou trouv sa enn plezir ou? Se enn gaspiyaz larzan. Kifer pa konsiantiz dimoun, montre dimoun vreman kouma zordi nou pe fer, montre dimoun ki nou ete, ki nou valer ete e kouma nou pou kapav look after bann dimoun ki dan le bezwin. Right? Anmemtan, seki nou kone, se ena bann abi du gouvernman dan ninport ki tan zot ti ete. Raja Madio. Mintnan, nou pou pas a enn dernie tem de sa parti, de sa vole la. E zot kone tou bann kandida aktielman, zot finn fer latourne dan zot sirkonskripsion, port a port, reyon noktirn, enn kanpagn intans ki finn koumanse mem avan le Nomination Day, mem avan mem ki finn fixe ladat eleksion. Me nou pou get enn ti kou, ki bann problem ki zot, sakenn de son kote, finn konstate dan lasirkonskripsion. Mo koumans a ma drwat, Roshi Badin, ou'nn fer letour, ou ti deza enn depite dan landrwa. Ki bann problem mazer ou finn remarke? Non, ena boukou problem. Definitivman, ena boukou problem. Me ena boukou zafer ki'nn fer osi, hein. Mem par, mo bizin dir, par Nita Deerpalsing, par Xavier Duval, pandan enn bon period de tan. E mwa osi, kan mo'nn vini, bazar Quatre Bornes, par exanp. Dan dezan, mo ti dir fer bazar Quatre Bornes, inn fer. Mo'nn explik enn pake zafer an term bann drin ki'nn mete. Lekol Emilienne Rochecourt, mo kapav dir ou sa terin foutbol la, ti vinn enn fason kot tou zanfan ki pe zwe so lipie pe kase. Dan Hillcrest, dimoun pa ti pe kapav viv, ti ena bann prostitie, mezon kloz, et cetera, tousala, enn lalis mo kapav donn ou. Me ankor ena boukou problem. Problem dan Quatre Bornes, kouma partou dan lepei, dimoun bizin travay, boukou zenn san anplwa, ou ena problem ladrog, sa se enorm, enorm, enorm. Me mo kapav dir ou ki a Quatre Bornes, ena boukou dimoun, ena boukou bann group ki opere pou konsiantiz dimoun lor sa bann issues la. Me se pa zis sa. Ou bizin ena lavolonte dan gouvernman pou vini. Wi, ou kapav ena lalwa, me ou bizin enforce the law osi. Me si ou pa pe enforce the law, ena enn problem. Apre, ou ena bann problem drin enorm, ena bann plas kot ou kone Quatre Bornes, si ou pran Belle Rose, ou desann, li fer enn ladesant sa. Me kan ena inondasion, tousala, mo trouv dan Rose Belle osi, gagn sa, anvi resaman la. Me delo la, ou kone drin pa'nn fer kouma bizin fer, ou ena boukou konstriksion ki'nn fer, ke se swa La Source, ke se swa Sodnac osi, kot koumadir inn monte, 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 me selman pa'nn planifie. Sa mo dir sa enn urban planning. Sa proze metro la, kan zot pe al fer sa, zot pa'nn kalkil tou sa. Mo dir ou, ter la ki tout-à-l'égout pas anba rout Saint-Jean. Imazinn ou, kan ou pou al met rel lor la, ou zot tir sa sistem tout-à-l'égout la, avek kantite disturbance sa pou fer partou. E mwa, mo pe dir ou enn zafer, se enn kalamite pou sa lavil la. Kouma mo'nn demisione, mo'nn met vot la dan lame dimoun pou lager kont sa. Fode pa lavil la defigire, kraze. Mwa, pe dir pa bizin ena devlopman, mwa. Ou anvi fer metro la, ou al fer li bien, get it right first time. Do it right. Ou kone La Vigie, kan ou gete, ti ena problem de lane, monte, desann, enn double, lot double. Konbien dimoun inn mor ziska ki, apre konbien gouvernman, lerla inn al fer dual carriageway, monte, desann. Me fode 300 dimoun mor pou ariv sa, me isi pou ariv parey. Sa se gro problem. Sa se larezon ki fer mwa, Mo'nn met sa eleksion la, met sa vot la, e mo le lager pou sa lavil la pou sa. Dakor, mersi. Kougan Parapen. La vie du citadin. Li malere pou dir li, me le sitadin apar sorti travay, retourn lakaz, souvan asiz get televizion ou asiz dan kwin lakrwaze, li rar ki ena lot opsion. Me sa opsion la, ena de rezon ki fer. Enn kote, se nou viv dan enn sosiete azordi kot Leta, bliye koripsion la, me zis Leta an term de kas ki li pe pran depi sa ki sosiete, lekonomi la prodwir, li bien tigit. Azordi, kan ou get tax par rapor a PIB, setadir si Moris pe prodwir 100, e konbien pe preleve apartir de latax, ou trouve ki se 20 roupi. E kan ou 20 roupi, ou preske dan bann mem kategori ki bann pei kouma Lafganistan, kouma Madagaskar, et cetera. Aster kan ou get bann pei kouma Lalmagn, bann pei kouma Lafrans, kouma le pei nordik, et cetera, kot ena enn kalite de vi extra, ki bien bon pou lapopilasion, kot dimoun epanwi, be laba ou trouve ki le prelevman de latax, li otour de 40%. Kifer Moris li pa kapav pli for? Ankor enn fwa, ena enn problem sistemik. Se lelit ekonomik ki pa pe kontribie dan lekes de Leta. Enn lelit ekonomik ki exante de latax par rapor a seki sitadin ti met an plas o debi, e ki azordi nou retrouv nou dan bann lavil kot dimoun lese pou kont. Donk, le problem, ena bann problem, mwa, mo enn ekonomis, me mo enn makroekonomis. Setadir, mo pa get bann enn problem par enn problem, mo analiz lasitiasion globalman, kouma dir. Me kan ou get sa, ou trouve ki ena enn problem global, se enn problem de finansman de lavil. Tou lavil, tou bann vilaz dan Moris azordi, bann dimoun ti kapav zwir de enn kalite de vi bien meyer ki zot pe zwir aktielman. Me ena enn problem ekonomik. Donk, tou sa bann fleo ki nou pe koze, get, par exanp, sintetik, ou prefer ena terin sintetik ki dimoun pe fim sintetik. Me sa, se enn kestion de volonte. Dakor. Mersi bien, Kougan Parapen. Wi. Le problem ki, definitivman, mo ti, kan mo'nn marye, mo'nn vinn la. Mo'nn fer kelke zane a Quatre Bornes, momem, avan mo bouze. E la, kan nou'nn revini, mo fer boukou de travay sosial osi o terin. A Quatre Bornes, mo pa dir ki bann ansien depite pa'nn fer, ansien minis ki'nn prezan isi inn fer, me le problem, li pe perdire. Ou konpran, kan li perdire, se la où le bât blesse. Parski kan nou la, enn fami, mwa, kouma mer de fami, sa me zenn kan mo pase sur la route royale, a Quatre Bornes, ver 7h30, 8h, ou trouv konbien de prostitie sur la route, li enn eyesore, li vreman vilin pou lafami ki pe pase avek so bann zanfan, avek so misie, sa deranz. Ou ena enn problem de ladrog ki nou tou nou koze, me kelkepar, nou pa kapav atann zis le gouvernman fer li an so globalite. Sak depite, sak minisipalite, e kan nou la kouma enn depite, nou bizin pran la minisipalite ansam pou trouv bann solision. Parski azordi, kan mo trouv bann zenn zanfan ki pe rant dan ladrog e ki pe detrir lafami, parski kan enn zanfan li dan ladrog, se lafami an antie ki detri. E an mem tan, nou trouv osi boukou, boukou dot problem ke nou ena lalkol, nou ena le deklin de valer isi, pa ke, mo pa dir li zis a Quatre Bornes, parski mo trouv li partou, parski nou trouv li ek nou bann depite mem, hein, le valer li pa pe respekte. E an mem tan, nou ena sa problem routie ki reste a Quatre Bornes, me nou bizin trouv so solision. Le solision la, nou bizin met le zabitan touzour ansam avek nou pou nou trouv solision. Kelkepar, nou fini pran desizion, nou dir, le zabitan pa pou dakor. Me li for posib, kan nou met tou le zabitan la, nou trouv enn solision ansam, zot pou dakor. E se la kot nou bizin gete, e nou bizin pran le fami de Quatre Bornes an globalite pou ki le Quatre Bornes regagn so dignite. Li regagn so dignite, li regagn sa zwa de viv ki bizin ena a Quatre Bornes. Dakor. Mersi. E, biensir, parski nou pou remarke ke tou bann kandida, zot inn siyonn enn tipe partou le sirkonskripsion, la sirkonskripsion, zot trouv diferan problem, hein? Zot trouv diferan problem, me selman, sa bann problem la, li kapav revini partou, partou, parski zot tou, zot pe al dan tou bann ti kwin lari. Me kanmem, ki manier, li bon ki nou fer letour, me se pa selman pou fer letour de problem, me pou get enn kou, kan zot eli, enn ladan pou eli, gete ki kapav fer, pa selman le problem, me get solision osi. Dokter Rajan Pladio. Bon, mwa, seki mo konstate, se ke bann problem ki ena dan Quatre Bornes, li pa zis konsakre a Quatre Bornes, li eparpiye partou dan tou bann sirkonskripsion, pa nek laba. Alor, le problem, ena souvan defwa, kot ena mank de lwazir, ki va dir, sa li donn lokazion pou bann dimoun rant dan semin ladrog, parski ena mank de lwazir. Alor, bizin trouv enn fason kot va dir kapav ogmant lwazir, ogmant responsabilite bann personn, ek osi bizin ena lexanp de bann personn de lao, inkli bann polisie. Par exanp, si polisie mem li involve dan ladrog, be ki lord li pou mete? Par exanp, si, koumadir, nou pou trouve enn minis oubien enn depite avek so azan, zame zot pou al prizon zot, pou ninport ki deli zot fer. Alor, prizon inn fer zis pou bann peti e mwayin personn. Alor, nou bizin, va dir, trouv bann solision, kot, va dir, lexanp, li bizin vinn depi di gouvernman e bann dimoun ki, va dir, pe propaz the good work. Alor, mwa, mo dir koumsa, an mem tan, antan ki, va dir, mo enn psikolog plis, mo dan medikal, nou bizin trouv bann solision, sirtou dan rezion Quatre Bornes, nou ena boukou konzestion. Alor, lakonzestion, li anpes, va dir, enn dimoun sorti depi dan so lakaz pou li ariv lopital an tan e a ler. Sirtou si enn dimoun inn gagn cardiac arrest, par exanp. Alor, enn dimoun li kapav perdi so lavi lakoz ena mank de disiplinn lor larout e mank de infrastriktir. Ziska ler, mo'nn trouve partou e inkli li pli propis dan Quatre Bornes, dan sa direksion la. Kan ou trouv enn lanbilans pe pase, tou dimoun blok li, personn pa donn semin. Alor, bizin fer enn ledikasion avek le personn osi, pou zot osi, zot vinn responsab, pou zot lavil kapav epanwir. Mersi. Kan ou fer ou bann port-a-port, ki bann problem sitadin avek ou? Bon, mwa, mo'nn trouve ki ena trwa kalite Quatre Bornes. Ena enn Quatre Bornes ki bien aflian, ki pe reisi, ki pe al de lavan. Ek malerezman, enn fwa si ou enn minis osi, ou kapav gagn tou bann servis ki ou le parski ou res laba. Deziem Quatre Bornes, li enn middle class, li pe travay dir, li pe sey fer so lafin di mwa rant dan lord, me li bien angwase par lasekirite de travay, par lasekirite de travay so bann zanfan. Li avoy so zanfan aletranze, parski zanfan la anvi al aletranze. Zanfan la anvi al galoupe, me pa kone kot pou galoupe, pena plas. Bann madam pe abiy bien gramatin, me delo la tom lor zot, si ou pe pran larout. Enn lot misie, li fer aksidan. Apre, enn dimoun dir, "Be, akoz lisien la inn sorti." Me li pa vre, sakenn pe blam so kamarad, pa mwa sa, li sa. A la fin di zour, seki pe arive Quatre Bornes. Apre, ou ena sa Quatre Bornes kot vreman, zot ki dan bann kartie bien difisil, kot ena ladrog e kot ena bann violans konzigal, e ki li pa zis sa osi. Ena osi bann rezidans ki pe fer bien osi, kot dimoun anvi fer de lavan. Donk, nou pa bizin zis dir ki bann kartie difisil, se lafin. Nou bizin redonn linspirasion bann Morisien. E Quatre Bornes, nou kapav fer sa. E mwa, mo pa pou kapav trouv tou solision antan ki parlmanter. Mo pa pou kapav amenn tou seki dimoun pe atann. Mo pou bizin ou led antan ki Quatre Bornes, antan ki nouvo parlmanter. Donk, si bann kamarad Quatre Bornes pe get mwa, bann zenes, tousa, mo dir zot, rezwenn nou dan nouvo fron politik, donn mwa sa vot la, parski mwa, mo anvi rant dan parlman. Mo le lager, bann lager pou ou. Mo pa la pou fer amenn beki, mo pa pe rant dan parlman ek enn bandaz. Nou bizin rantre ek bistouri, tir sa dipi la. Ek mwa, ek mo lexperyans World Bank, mo pou bizin kas sa bann mafia ki bann lezot parti inn koze avan, ek nou bizin fer sa sanzman la. Donk, redonn linspirasion nou morisianis, redonn linspirasion bann zenn, nou rebatir sa rev morisien la. Anfet, se bann zournalis poz mwa kestion la, ki mo'nn, zisteman, mo'nn fer enn statistik. Bon, nimero 1, se dekonzestion. Boukou afekte, zisteman, sa problem anbilans la. Se ki, kan enn dimoun malad, lanbilans pran boukou letan pou vini. Me le problem, se ki le main road, se enn arter a Moris. Seki nou kapav fer, se ki nou kapav alez, zisteman, la dekonzestion. Kan mo ti konseye, nou ti kapav alez la konzestion routier. Kan mo ti konseye minisipal, mo ti dir kifer nou pa favoriz, zisteman, bann dimoun Quatre Bornes travay dan Quatre Bornes, etan done ki ena enn sant finansie isi, anfin, pa finansie, ena eben, tousa, ki nou enn sant de biznes. Donk, deziem pwin, se la prostitusion. Li pa parski li enn zafer ki zenn bann abitan, me li osi enn dram imin pou bann dimoun ki konserne par la prostitusion. Donk, nou panse ki bizin organiz enn deba avek bann abitan, reprezantan de prostitie e osi lapolis. Parski nou bizin regle problem la d'une façon humaine, autant que possible. Il y a le problème de la drogue ki tous tou dimoun. Li pa enn stereotip, sertin landrwa plis touse ki lot. Li tous tou dimoun. E o Mouvman Patriotik, nou pe fer enn adiktolog vini avan eleksion, parski telman problem la grav ki nou panse nou bizin fer adiktolog la vini pou sansibiliz zisteman bann dimoun Belle Rose, Quatre Bornes, sur koman ede enn toksikomann. E se kwa latoksikomani ki fer dimoun la retrouv li dan sa sitiasion la. E dernierman, se lezinfrastriktir. Mo panse, ou kone, Melbourne finn eli meyer vil pou viv o mond. E mo panse a Quatre Bornes, Belle Rose, Quatre Bornes, nou kapav fer li, dan le sans, si nou reget bann infrastriktir e pozisionnman de bann komers e tou, nou kapav zisteman fasilit lavi bann madam, sirtou ki ena bann zanfan, me osi bann dimoun pou zot sirkilasion, pa bizin servi loto pou al boulanzri, par exanp, marse. Donk, o Mouvman Patriotik, se bann pwin ki nou remarke le plis, e nou pe azir avan eleksion, parski ena sertenn zafer kom ladrog, telman li for, ki nou panse nou pa kapav atann apre et eli pou fer kiksoz, nou pou amenn nou kontribision dan le konba kont ladrog. Dokter Arvin Boolell, routier dan lapolitik, nouvo dan sa sirkonskripsion la. Sur le fond des problèmes, ena enn konsansis. Laform kapav diferan. Me nou bizin get odela. Taler la, Tania pe koz realignman, reamenazman di teritwar de Quatre Bornes. Mwa, mo krwar enn lepok pou nou reget so outline scheme. E kot Quatre Bornes koumanse, kot li fini. Parski li pe vinn enn built-in area, high-rise flat, avek tou sa bann problem ki'nn highlight. Mwa, mo'nn trouv boukou dimoun inn ekrir lor la, ena depi bann chartered architect. Mwa, mo krwar ena boukou dimoun ki ena le potansiel donn bann solision a sa bann problem la, odela de politisien, bizin enn lapros partisipativ e enn lapros kot dimoun kapav exprim li san krint. Parski si nou get bien, size, biensir, ki nou pa fer sa vinn enn soz politik, politikay, bann problem ponktiel nou kapav rezoud, hein, ena problem, me nou bizin vini e get seki mo apel, reget sa reamenazman di teritwar, e vini osi, si bizin, gagn soutien de kikenn de United Nations Habitat, amenn lapersonn avek bann exper lokal, e bon, bizin dezanklav sa sirkonskripsion la, Quatre Bornes. Mintnan, konsernan enn problem ki afliz tou dimoun, se le problem de ladrog. E sa amenn boukou douler dan lafami. Malerezman, United Nations Office on Drugs and Crime inn ekrir enn rapor, inn soumet le plan daksion la, me li pa fasil pou rezoud. Parski azordi, avek ladrog sintetik, si nou pena lavolonte de tout Lil Moris pou konbat se fleo, se enn batay perdi, parski li difisil pou rezoud. Me mo konfian ki sa, li bizin transand le baryer politik, ena bann tem transversal e nou bizin ini lor la. Donk, nou trouve ke ena boukou de problem dan diferan sekter, de diferan dimansion, e ena enn problem ke Tania Diolle inn mansione, entre autres, la prostitution, e Reshma Sampath Ramchurn osi inn dir sa, okontrer, ou dir koumsa, 7 er, 7 er edmi. Me petet dan Quatre Bornes, petet si ou pas enn tipe pli tar osi, ou pou trouve, nou get sa video la, ou pou get enn ti kou, li napa ke 7 er edmi. Li enn problem. Mo pa pe dir koumsa, zis dan Quatre Bornes ki ena, pa partou, me pliske kelkenn ki pou eli dan Quatre Bornes, li kapav donn enn koudme. Roshi Bhadain, e kouma ou panse nou kapav, mo koumans avek ou, parski ou a ma drwat la, kouma ou panse nou kapav, kouma dir, donn enn koudme pou nou esey eradike, sinon diminie sa problem de prostitution dan Quatre Bornes? Mo fek dir ou taler la, mo koum sel depite ki reysi al fer ferm enn mezon kloz lor Hillcrest, e pa ti fasil pou fer sa, mo bizin dir ou, parski ena so taper, so bouncer, ena dimoun ki mars ar politisien, tou sa bann dimoun la ki pe nouri sa sistem la laba. E li ti vinn pratikman inabitab pou bann dimoun lor Hillcrest, lor Avenue Flamand, kot Avenue Faucon, et cetera. Me Mo ti koz ar komiser de polis, e at the end of the day, mo dir enn zafer, mo dir, "Get sa, ou bizin kapav ale al enforce law laba, parski li pe koz sa kantite problem la, e komiser de polis, li'nn fer so travay kouma bizin." Me la, seki ou pe trouve la, pou mwa, sa, ou kone, inn koumanse dan Quatre Bornes avek problem Ti Vegas, sa. Tou abitan Quatre Bornes pou kone. Kan ti met Ti Vegas, ti met kazino laba, sou lansien rezim, be lerla, seki inn arive, seki ou'nn gagn tou sa bann zafer la ki'nn koumans devlope. Ti dan Rose Hill, li. So dan Rose Hill, problem la inn vinn dan Quatre Bornes. Me zordi, fode lapolis fer so travay kouma bizin fer. Sa, se enn soz. Me dezieman, mo rezwenn inpe seki Tania inn dir, ena tou enn travay dedikasion osi a fer. Ki sa bann dimoun la, sa bann madam la, zot dan enn problem enorm ki zot ariv sa nivo la. Li pa enn zafer ki zot al fer par plezir, sa. E mazine ou, sa bann boug ki pe roul zot gro gro loto, ou pe trouve laba, ki pe al soutir sa sistem la osi. Be inn ariv ler pou take them to task. Me sa, se basically law enforcement ki bizin fer travay ki li bizin fer. Me odela de sa, mo kapav dir ou, ena lezot issues ankor dan Quatre Bornes ki boukou pli grav ki sa. Ou al get problem metadone, kan ou get kot Candos laba, tou sa bann zenes la, kan pe vinn asize, be, i afekte tou bann madam ki pe pase kot La Louise, kot Candos laba. Me tou sa, se bann ofisie, kouma apele, de lord ki bizin ale al fer zot travay kouma bizin. Non, me bizin enforce law kouma bizin. Ou trouve pei la pa pe roule kouma bizin, ou pa pe trouve. Kougan Parapen, ou panse ou ke lezotorite pa ase fer zot travay par rapor a sa problem de prostitision la? Le problem de prostitision, li enn problem miltifaset. Ena lakliyantel, ena le prostitie. Ek si nou anvi get li, nou bizin get li dan enn perspektiv, ankor enn fwa, bien larz. Laprostitision, li pa ne a Quatre Bornes. Tou dimoun ki konn listwar pou dir ou ki laprostitision, se le pli vie metie o mond. Si laprostitision existe, se parski ena enn demann de lot kote. Ena bann, ek lademann, forseman. Non, non, nou size serye, nou se gard le serye. Se parski ena enn demann, ena bann dimoun ki, pou X, Y rezon, fer demann a bann prostitie. Donk, nou pa kapav neseserman net pinpoint sa bann madam la kom etan lasours di problem. Ena osi le kote maskilin. Ek dizon ki fer toultan dir, be, bizin met sa bann madam la, bizin met zot dan prizon, bizin ramas zot, et cetera. Sa se lasolision fasil. Me lavre solision, eski ena boukou, enn lekol de panse dir bizin kriminaliz lakliyantel, lademann. Savedir sa bann dimoun ki al rod bann prostitie la, be ti bizin kapav aret zot akoz se zot osi lasours di problem, kouma dir. Me anmemtan, li revinn parey kouma le problem de ladrog, sa. Se ki ena sa ki, ena lasolision popiler. Par exanp, Pravind Jugnauth dir ou li pou aret le problem de ladrog, me ladrog depi de milion dane existe sa problem de ladrog la. Donk, se kouma enn parti de gos, kouma Rezistans ek Alternativ, li pronn plis enn solision de konpran le problem e de vreman al a la rasinn di problem. Dan enn sertenn fason, eski la, le mezon kloz, eski li pa ti pou kapav, dan enn sertenn fason, hein, eski li pa ti pou enn meyer solision ki le prostitie trenn lari, parski lademann li la e li pou reste toultan, listwar inn montre. Reshma Sampat. Pareyman, kouma mo'nn soulev sa taler la, se kom tout fami, li pou trouv li pa zoli avoir laprostitision sur la rue e kan li pase. Me pareyman, etan done ki mo boukou dan le sosial, il y a toujours des raisons ki fer sa bann madam la retrouv zot a set er-si sur la rue. Kan nou rant dan le vif du sujet avek sa bann dimoun la, ou pou trouve boukou ladan ou zot mari pa la, ou zot mari pe fer prizon, zot ena zanfan anba daz. Alor zot ena bann bezwin ki fer zot retrouv zot sur la rue. Mo pa krwar li plezan pou ninport ki madam retrouv li sur la rue pou et etikete enn prostitie. Me anmemtan, nou bizin konpran ki sa vinn enn problem pou lasosiete, pou lezabitan de lavil, li vinn enn problem. E se la kot mo dir, antan ki enn madam, li boukou pli fasil pou nou, pou konpran bann problem ki bann madam ena. E ki nou kapav konpran zot, nou kapav petet zot ouver zot pli fasilman avek nou, e ki zot pou al ouver zot avek enn depite om. E se la kot nou, nou dir ki wi, nou bizin trouv enn solision a sa. Definitivman, lalwa, li rant an ze. Me anmemtan, sa bann madam la, kan nou pe retir zot sur la rue, nou bizin donn zot enn ankadreman. Nou bizin donn zot enn gid. Nou bizin trouv enn alternativ pou zot, parski zot bizin gagn zot lavi. Si zot la pou gagn zot lavi dan sa fason la, kan nou pe tir zot, nou pe retir sa travay ki zot sipoze pe fer. Ena enn demann de lot kote, nou pa kapav blam zis sa bann la, parski sa bann zom la la, se akoz de sa ki sa bann madam la la. Me nou bizin trouv enn mwayin pou rekanaliz sa bann madam la ver kelke soz pou zot gagn zot lavi dignman. Parski nou pa pou kapav nek vini, nou dir lapolis ramas tou prostitie ki ena, me kelkepar, si nou ramas prostitie la, lademann est toujours la, bann la zot sorti san okenn problem. Okontrer, se bann la ki bizin pey doubleman si zot pe ankouraz sa arive a Quatre Bornes. E se la kot mwa mo dir ki nou bizin ena sa platform sivik la ki li pou permet nou ed tou sa bann dimoun la, trouv bann anplwa pou zot, rekanaliz zot ver dot formasion e nou ed zot dan sa fason la. E anmemtan, sa pou eradik sa problem ki ena dan Quatre Bornes. Dakor. Mersi. Dokter Madeo. Bon, mwa, mo tann dir ki ena enn dimoun, li vinn gran milioner, hein, san ki va dir li travay hard, parski li ti enn fourniser bann prostitie ou bann minis. Petet ena dimoun konn li enn tipe, me mo pa pou mansionn so nom. Me nou pran enn exanp de enn personn, enn dam ki travay 90 roupi pou li netway 90 twalet par zour. Sa osi dan enn kolez, dan Kolez Rwayal, kot mwa mem mo ti intervenir. Nou poz nou lakestion, ki valer 90 roupi pou enn dimoun netway 90 twalet pou enn zourne? Eski ou pa panse sa va dir pe pous li ver laprostitision, kot li kapav, mo pa kone mwa, sipa li al 15 minit, sipa demi tan avek kelkin, li gagn 1000 roupi, 2000 roupi, li pe travay koumsa. Se lafason ki nou pa pe okip bann personn ki nou pe ariv dan bann deriv parey. Parski nou redir, le gouvernman pena lavolonte pou li al konbat sa bann zafer la, oubien li pa pe okip labaz de problem de prostitision. Si ou okip labaz de problem de prostitision, ou bizin koumans trouv enn fason kouma pou donn sa bann dimoun la enough money to survive. Si zot pena ase larzan pou zot viv, zot bizin rod bann lezot mwayin. Par exanp, ena dimoun dir koumsa, be li kapav al vann ladrog. E re ankor, nou pou dir, mo vinn vit vit lor sa size la avan mo time is up. Ladrog sintetik, le pli gro problem, pa pe kapav amenn dimoun dan lakour, pa pe kapav kondann zot, parski eleman de ladrog sintetik, li pa defini. Si enn dimoun ena ganja, li defini. Me si enn dimoun ena ladrog sintetik, li pa defini, mazistra pa pe kapav met lame lor zot. Pa pe kapav dir ki ena dan zot pos. Eski ou panse larzan fasil ki pous enn dimoun al ver laprostitision? Non, ekout sa. Mwa, mo panse, dabor, enn prostitie, se enn dimoun avan tou. Li pa zis, kouma dir, enn diab. Kot ou pou al laba, li enn demon. Ou pa kapav fer sa. Enn prostitie, li kapav enn mama, li kapav enn tifi, li kapav enn ser, li kapav enn kouzinn, li kapav enn garson, li kapav enn papa. E nou bizin bien get dimoun kouma zot ete, pa ziz zot, pa pas bann zizman rapid. Moris, nou pas tro boukou zizman tro rapidman. Antan ki enn nasion, nou bizin remet nou sosial ankor pli soude ansam. Ena bann valer de militantism, travayis, tou sa, sosialis, tou sa inn vinn de lavan, me nou bizin get bann solision bien pratik, kouma pou redwir lademann ki, par exanp, lekonomis, Misie Kagafen inn mansione. Nou bizin get bann fason kot nou kapav donn enn servis de tretman e de check pou bann maladi sexielman transmisib, petet a enn fason pli rapid pou bann prostitie. Nou pou bizin atak osi, mo panse, bann ris misie ek lezot ki pe servi sa sistem la dan enn fason ki li legal, parski nou pa bizin oubliye osi ki ena bann dimoun, ena osi bann tou kalite zafer ki zot anvi fer, nou bizin kone ki kalite sosiete Moris anvi al de lavan. Donk, mwa, mo la pou dir ki bann prostitie dan nou gouvernman, dan nou parti, Nouvo Front Politik, nou pou tret zot kouma bann imin, nou pou trouv bann solision bien sinp e kot nou kapav met sa alavan. E mo panse nou bizin gete kouma tackle sa bann zafer ladrog ek prostitision ansam, ek souzanplwa. Donk, li enn sistem visie. Ek li pa zis Quatre Bornes, seki pou arive Quatre Bornes pou ena ankor plis ki sa. Nou bizin kas sa bann proxénète la, big time, bien an avan, ek aret donn zot enn ti bout pou kontign fer sa travay la kontign marse. Donk, tret bann dimoun kouma imin, tret bann madam la bien, donn zot bann servis, gete kouma nou kapav protez zot ek lapolis, tousa. Mersi. Tania Diolle? Anfet, personelman, mo pa panse nou kapav eradik le problem de prostitusion, parski mem bann sosiete pli konservater ki ena o mond, zot ankor ena problem la. Ou kapav ena bann sanksion pli for ki ou kapav panse. Malgre sa, le problem existe dan tou le sosiete. Si ou konn enn sosiete kot li pa existe, fer mwa kone, mo ti pou bien kontan etidie li, konpran kouma problem la pa existe laba. E avan tou, se enn kestion de vilnerabilite de la fam. Parski bann fam vilnerab dan boukou de sosiete. E atraver lemond, ena tre pe de sosiete kot bann fam pa viktim de menas de viol, menas datak. Ena tre pe de sosiete kot ena sa atitid macho vizavi de la fam. Donk, le problem de prostitusion an limem, se enn problem de vilnerabilite. Donk, kouma regle se problem la, etan done ki nou pa kapav eradik li? La sel fason de le fer, se de pa et ipokrit par rapor o fe ki y a enn demann e ki ena bann madam vilnerab ki kapav ranpli lademann. Bann madam la, zot bizin enn proteksion. Ena plizier fason enpe pli liberal de vwar lakestion. Mo pa pou kapav donn ou enn solision pou Moris, parski pa finn ena enn dialog nasional kler sur le sujet. Kone nou, antan ke sosiete, ziska ou nou anvi liberal sur lakestion e kot nou pa anvi liberal, parski nou kanmem konservater. Me se sirtou ne pa et ipokrit sur lakestion. E personelman, mwa, antan ki enn madam, mo afekte par la vilnerabilite de sa bann madam la, parski mo'nn koz avek de trwa, ou kone, ena ki etidian ki pe fer sa zis pou zot kapav pey zot letid, ena etidian etranze parmi bann prostitie a Moris. Donk, personelman, nou bien konserne par sa. E se pou sa ki mo'nn dir ou ki enn nou bann solision, se anklans le deba sur le sujet pou ki nou kone where do we stand, ki nou panse, nou, antan ke sosiete, parski nou pa kapav fer enn zafer ki pou zenn enn lot dimoun. Nou koabite. Ena so dimoun konservater, ena so dimoun liberal. Le but, se de proteze la vilnerabilite de fam, me osi dezot fam. Parski ou kone, li kre enn espes d'insekirite otour de sa bann rezion. Momem, mwa, enn madam, li difisil pou mwa marse aswar. Parski li kre enn insekirite. Me li pa zis mo drwa, li drwa sa bann madam la osi. Ki konsta ou'nn fer ou, Dokter Arvin Boolell? Mo bann kamarad ena rezon. Se enn problem ki multifaceted. E nou bizin respe de fam. Kan nou koz prostitusion, se sirtou bann madam. Zot ena drwa, kom ninport ki individi dan enn eta de drwa ki se respekte. Mwa, seki inkiet mwa, se le konfli. E kan ena konfli, se lafam ki pli vilnerab. Taler la, Tania pe koz le vulnerability index de sa bann madam. E nou trouv sa o nivo mikro, me nou trouv sa dan bann pei kot ena konfli, konfli de ger. Hein? E bann madam, zot mem pli vilnerab. Nou trouv kan ena human trafficking, se bann madam ki pli vilnerab e size a boukou d'exploitation. Le plus vieux métier du monde, c'est vrai, me nou bizin gete ki drwa sa bann personn la ena. Ki manier kapav ed zot pou sorti dan sa problem la. Ena fer li par vis. Zot osi fer li par vis. Alor, me laplipar ladan, se viktim de nou prop sosiete. E nou premie pou kondane, e nou premie pou fer bann remark pli dezoblizan. Pou gagn larezon, li fasil pou azir kouma enn macho, dir atrap zot, met zot dan prizon, e apre le problem et rezoli. Non. E se vre osi, mo fer resortir ki kan Ti Vegas ti la, se mamzel Deerpalsing ki ti dan parlman avek boukou de veemans, inn koze pou fer ferm Ti Vegas. E mo kone ki threat li ti gagne, mamzel la. Laprostitusion, malerezman, a se moman, li ti disparet tanporerman. Me mo pou dir osi, eski pa bizin enn deba lor laprostitusion? Eski bizin legaliz laprostitusion? Sa, se enn deba ki kapav interminab, me bizin ena li. Vwala, nou finn ariv a lafin de la premie parti la. Bon, sa deziem parti la, li pou enn ti survol, parski nou ena bann invite, nou bann parter la, e nou pou ena sink a sis kestion ki mo bann invite kandida pou reponn parey an 2 minit. E sa kestion la, bon, nou ena enn seri de non ki nou finn kolekte, e pou nou pa dir, atansion, nou donn sannla la premie laparol, deziem laparol, vwala, nou pou fer enn ti tiraz o azar, sa mamzel la pou tir enn premie papie, e li pou dir nou kisannla sa personn ki pou poz enn kestion la. Aisha Sobri, manm Komite Nasional Rezistans ek Aksion Aktiv. Wi. Alor. Donk, se bon? Donk, mo kestion, li, par rapor a zordi, finn ena boukou deba otour, pe koz lekonomi, a enn moman, inn koz lekonomi ble, ki pou nou, tou sinpleman, rezim li a lakaparman lamer ek non-konsiltasion de zan lamer. E lot akaparman ki ena, se akaparman laplaz. Aler ki nou pe koze, ena laplaz apel Pomponette. Donk, Pomponette, avek kontribision gouvernman aster la, li pe akapare par enn group sidafrikin. Donk, li pou nepli enn laplaz piblik. Malerezman, sa framework ki permet sa akaparman la, li pa'nn ariv di zour o landime. Li'nn arive avek enn travay ki finn fer, enn travay de long alenn. Travay okel ena Parti Travayis inn kontribie, ena MMM osi inn kontribie, ek le gouvernman aktiel inn kontribie. Donk, enn framework ki permet enn akaparman. Ek lakaparman la vedir nou bann commons, parski nou refiz sa term resours la dan Rezistans, nou refiz term resours. Kan nou koz bien komin, li pou tou dimoun. Zordi, kan nou kone ki Pomponette pe akapare, ki finn ena lezot laplaz ki pe akapare, ki nou pe rant dan enn sistem kot akaparman, li'nn vinn korek, li'nn vinn serye, li fer o depan bann lezot dimoun. Li fer osi o depan bann dimoun ki dan Quatre Bornes, parski apar al lamer kas enn poz kom lwazir, boukou dant nou pena le lix pou al ayer. Donk, mo kestion zordi, kan nou pe trouv akaparman Pomponette, kan nou kone ki kontribision par rapor a framework, par rapor a sa sistem la, parski pou nou, tou bann parti parlimanter finn kontribie a elaborasion sa sistem la pou akapar laplaz, ki ou pozision, Misie Boolell? Ena lalwa ki proklam bann public beach. Mintnan, si gouvernman fer fi de se responsabilite, irrespective du gouvernement du jour, li bizin asim so responsabilite devan lepiblik. Erezman, nou ankor dan enn eta de drwa, kot lepiblik kapav met an koz le proze. Nou trouve bann inzonksion ki finn mete. Eski, par exanp, mintnan, eski ena enn respe de lanvironnman? Eski sa pe respekte? Non, tousala se bann issue ki bizin gete. Me mo fer resortir osi ki kanmem, kan nou ti la, nou ti fer respekte seki nou apel tou seki ena tre a proklamasion de laplaz piblik. Non selman sa, ou pe koz lanvironnman, nou ti sov osi seki nou apel Vale de Ferney, ki nou ti anpes, hein, nou ti anpes semin sorti de Montagne Blanche o Bleu pou pas la pou vinn Mahebourg. Donk, mwa, mo krwar bizin ena dialog, bizin ena konsiltasion. Se vre ki zot enn fors ki zot lavwa pa muet, li antandi. Mo pa trouv ena okenn rezon ki fer pa kapav koz ar bann parlimanter osi, fer sa enn koz komin. Parski se vre, ena enn inkietid, parski nou pe koz politik de lwazir, e sa fer parti de politik de lwazir. Donk, mwa, mo krwar li dan lintere lapopilasion, ki kan il s'agit de public beach, ki nou protez zot e non pa deproklam zot, zis pou ki fer bann investisman ki pa zistifie. Me tout en disant cela, mo pou linvestisman, kouma taler la, mo dir, mo pou lafors di marse, me non pa enn sosiete de marse. Sa, si nou pe dir la, li al an lign direk avek enn sosiete de marse. Akhilesh Deerpalsing, Executive Member du Reform Party. Mo kestion li bien sinp. Mo ti pou dimann tou bann kandida a la parsiel di nimero 18, eski zot kapav explik nou ki zot pou fer dan le konkre pou bann abitan de Belle Rose, Quatre Bornes, e non pa bann zeneralite ki boukou bann dimoun inn dir ziska ler? E dezieman, ki commitment zot kapav done ki zot bann lider pou les zot fer sa? Bon, quelque chose de concret, c'est-à-dire omwin enn, adrese a ki? Adrese a ki? adrese a tou le kandida. A tou le kandida. A tou le kandida. Ki zot vinn fer dan Quatre Bornes, ki zot pe donn dimoun Belle Rose Quatre Bornes, ki zot pe ofer dimoun Belle Rose Quatre Bornes, e non pa bann zeneralite ki tou bann politisien tradisionelman nek vini, vinn debite a tout lapopilasion. Donk, an konkre, ki zot pou fer e eski zot lider pou les zot fer sa? Me sof ki dan la prinsip, ou kestion, li bizin enn sel personn. Li bizin adres a enn personn. Enn personn. Me nou reponn sa bann kestion la. Mo konpran ki fode pa koz an term zenerik. Ah, oh, sorry, sa. Ale. Par exemple, le problème de la drogue, au Mouvement Patriotique, en dehors du cadre d'élection, nou pe fer enn adiktolog vini pou ed bann fami e osi bann dimoun ki tom dan ladrog, konpran zot adiksion, konpran si zot anvi sorti ladan, kouma sorti ladan, e si zot bizin viv avek, kouma viv avek. Sa, se le konkre de seki nou propoz. Dezieman, nou, o Mouvman Patriotik, kan, anfin, si lelektora, dan sa sazes, met nou o parlman, seki nou pou fer, seki tou bann proze de lwa, nou pa pou ena le monopol di savwar ladsi. Nou pou revinn ver bann mandan e nou pou vinn demann zot, si ena enn exper an enerzi, par exanp, nou pou fer enn apel a bann exper an enerzi, nou pou explik zot nou bann propozision ki nou pe rod fer pou lalwa, e nou pou demann zot ki zot propozision. Sa, se dan le konkre. E osi, avan nou fer bann mosion, nou pou fer enn apel a bann abitan, ki zot vinn delavan avek zot bann propozision de mosion. E nou pou konpil li. Ofet, nou pe met enn sistem sir pie dan le nimero 18. Se sa konkretman seki nou pe fer. Mersi. Avek letan, dousman, dousman. Ti fini ale, ha? Li retourne. Non, nou fini la. Pa ti donn mo non pou poz kestion, me bon, on va poz enn kestion. Ti anvi poz enn kestion a Yovan. Boukou zenn ki sorti de letranze vini, kan zot vinn Moris, zot tre souvan, zot donn zot enn palto de donneur de leson a bann Morisien ki la, ki pe travay, malgre tou zot bann difikilte, e nou avanse. E li kelkepar, kouma dir, pa donn kredi a tou sa bann Morisien la, dan tou klas sosial, dan tou parti politik, ki'nn reste, ki trime pandan de deseni, ki pe fer avans nou pei. E li fer mal o ker kan, kouma dir, nou bann zenn ou mwin zenn ki'nn res lontan aletranze vini, vinn inpoz zot kouma bann donneur de leson, kouma dir, isi, nou pa fou nanye. E nou, nou santi, kouma dir, li inpe blesan alegar de, e imilian alegar de tou sa bann Morisien ki, dan enn manier ou dan lot, kontribie pou fer avans zot pei, zenn ou mwin zenn, e mem bann ansien ek bann vie. Ek zot tou ena zot plas dan nou sosiete. E sa, mo trouv sa regretab ki kan enn kikenn vini, zot pa valoriz bann kiksoz ki nou fer dan nou pei. E sa, trouv sa pa korek. Mersi. Wi, non, li finn fer enn konsta, me lor enn propo ke... Ou kapav reponn? Misie, wi. Ok. Ah, ok. Mersi, misie Bhuma, pou sa kestion la. Atma, mo panse ki kelkepar ou ena enn rezon. Ena fwa bann Morisien aletranze, zot revini, zot ena bann lezot lexperyans, e petet se sa lexperyans la ki mal interprete par bann dimoun kom etan enn donneur de leson. Li pa vre. Mo pa la pou donn okenn leson si ou ti panse, ou ti pe poz sa avan parski ou pe anvi viz sa kestion la anver mwa. Mwa, mo disan morisien, mo'nn grandi Moris, mo'nn grandi Quatre Bornes. Li pa fasil pou mo dir mo ti garson 3 an, Kairav, nou pe bizin retourn Moris aster parski Moris pe al dan petrin. Li pa fasil pou mwa pou dir sa. Enn zanfan 3 an ki ena so bann kamarad, ki ena so ti lavi, li isi, li pa anvi retourn Moris. Me ki, nou bizin retourn Moris, ki fer? Mwa, mo bizin retourn Moris, parski mo pa kapav trouv Moris al delavan. Ou'nn dir ki Moris pe al progrese. Moris pa pe progrese, mo dezole, li pa pe progrese. Ek seki ou pe trouve dan ladrog, se zis enn ti zafer ki nou pe trouve. Le pir, li pe anpire. Ayant dit cela, mo panse ki lavenir de demin, se pa bann parti tradisionel politik. Lavenir, se enn parti nouvo ek zenn kot metod la sanze. Kot efektivman, nou kapav vote an fami. E nou bien dir ki nou granmer, matant, zanfan, tizanfan, vot ansam pou enn nouvo Moris ki konpran lefitir, ki konpran ki sanzman klimatik pou ena lor Moris, ki konpran ki nou demografi pe sanze, ki konpran ki nou sosiete pou bizin sanze, bann lasirans pou bizin sanze, nou pou bizin met bann diferan solision pou teste, ek sa stagnasion politik la, li pa pou sanze si nou kontigne vot bann parti tradisionel. Akoz sa, wi, li kapav paret enn tipe donneur de leson, me li pa vre, li pa enn donneur de leson. Mo pena leson. Mwa, mo'nn travay dan lemond antie, e si ena enn zafer ki mo'nn aprann, se ou met klian la at the forefront. Mo'nn fer sa Vietnam, Yemen, Etiopi, ou bizin ekout ou klian ki zot le. Ek tro souvan, sa bann parti politik la, zot vini, zot donn nou enn manifesto elektoral. Mo pena enn manifesto elektoral devan mwa, me si mo ti ena li, mo ti pou desir li. Ok, seki misie, nou ansien Premie Minis ou Premie Minis inn done, li pa bann vre manifesto elektoral. Voilà. Nouvo parti bizin donn bann sif ek bann bon travay de sosiete. Voilà. Mersi, misie. Prosenn kestion. Lutchmaya Apana, vice-présidente du Mouvement Travailliste Militant. Ouais, silvouple, fer kestion la enn tipe kourt pou nou kapav, kouma dir, bann la kapav pli konpran li e reponn li vit. Wi, misie, mersi boukou. Me li poz mwa boukou problem kan ou dir poz enn kestion sinp. Li pa si sinp ki ou pe dir la. Ale. Parski finn ena enn deba, se enn deba demokratik la, sef. Dokter Apana, avoka, Erop, et cetera. Mo explik ou la. Donk, premie, mo fer boukou obzervasion, hein, mo selman poz enn kestion, hein. Mo exkiz mwa pou sa. Dan bann deba ki mo finn trouve isi, ena ki finn dir bizin ena latransparans e lakontabilite analitik pandan X tan zot pe koze. Finn ena enn deba ant Koko Arvind Boolell, boukou X tan, Roshi Bhadain, sakenn zot partisipasion a ler manier. Me teknikman, ki Morisien inn konpran ki zot pe dir? Kan enn la dir 18 miliar, lot la dir 20, lot la dir 18, ti ena metro express, ti ena metro lezer, se kouma pou fini. Wi, exakteman. Personn pa kone. E pourtan, petet zot de bonn fwa. Me bann exper teknik pa finn asize isi pou koze, pou fer zot konpran, dan la total transparans, ki misie Vidyadhar finn dir. Donk sa, nimero 1. Bon, al efas sa, la. Mo tien a signale, mem si mo dan MTM, pena okenn kiksoz par rapor a mwa ki lie a laparsialite. Bien okontrer, a linparsialite e lobzektivite. Ser misie. Donk, nou vinn lor nimero 2 mintnan. E lor nimero 2, nou koz lor finansman de parti politik. Mo pou al vit enn tipe la, hein. Pandan X tan, pe rakont bazar. Ou konpran? Mem se dernie tan, ki zot pa finn fer, ki zot pa finn dir avek zot 250 000 roupi, kan bann mazistra, antan ki avoka la, ou depans kas ninport kouma, ou vini mazistra la dir ou korek, korek, ale avek ou bilan ki ou'nn fer. Se konpletman ilegal. Konpletman, e sa mazistra la, inn rant dan langrenaz. E pourtan, li pe fer sa. Misie, Non, non, dir mwa ou kestion, ou kestion, wi, wi, mo pe konpran, seki mo pe dir, li tro inportan pou Lil Moris, wi, non, si ou ena enn mesaz pou pase, wi, wi, atann, mo pa fini la, mo pa fini. Enn lot, Nimero 3. Nimero 3, mintnan, se povrete. Okenn personn koze ki ve dir lapovrete absoli, lapovrete relativ. Non, mwa, mo kapav resevwar ou komanter, silvouple. Misie, mo pe al vit la, 1 minit, silvouple. Non, ou pena kestion, misie. Wi. Bon, kestion, ale, dernie kestion. Ki kestion ou ena? Ki kestion ou ena e a ki? Ale, wi. Me nou koz boukou parite om-fam. Wi. Nou pe koz reform elektoral par bann gran sef deta ki rant dan pei. Ale. Ki fer tou enn magouy o nivo sa. Ale, ou pe kontinie. Me mintnan, explik mwa vremem zot, o nivo parite om-fam, kan zot koz egalite de zanr dan sa pei la, kan bizin ena 30 % de bann fam dan bann sirkonskripsion, me kot zot plas zot, zot bann parti politik ki finn met selman om isi, e kouma, dan kel sans ou pe rod ena enn egalite reel dan lavenir de se pei la? Ok, mersi. Me napa ke om isi, hein. Kestion adrese a ki? Non, li fini la. Ale. Mem si ou le, misie Boolell. Kouma ou koz ki lakonstitision garanti an term, ok, egalite de zanr. Me nou amenn enn lalwa lor egalite de zanr, e apre nou ti amand Local Government Act, setadir nou ti vinn avek enn nouvo proze de Local Government Act, kot dan sak ward nou ti fer provizion, omwin minimem, enn kandida bizin madam. Se vre ki nou avoy enn mesaz pou dir ki bizin enn fair representation de bann madam, de bann dimoun ki, non selman madam, bann zenn, me dimoun ki otreman kapab, soz osi, otreman kapab osi. Mwa, mo krwar bizin, fode pa ena okenn diskriminasion. E biensir, ou fer lepwin, nou reponn ou, me kontan tou ki erezman dan Moris, hein, nou ena ankor sa bann valer la. Mo pa dir, ta bann dir ou mem ki si nou bizin reget konstitision a lob de 50em aniverser de lindepandans pou konsolid sa parite la, bizin fer li. Me bizin enn deba, les seki son exper dan lamatier donn zot lopinion. Me sertennman, ou pwin valab. Wi, ok. Ok, mersi. Silvouple, bann seki pou gagn lokazion, poz kestion, enn kestion a enn kandida presi, pou nou pa tro perdi tan, parski deza nou enn tipe an retar. Wi, prosenn kestion. Ayman Bibi, du Nouveau Front Politique. Wi. Bonjour tout le monde, et je voulais vous remercier à tout le monde de nous avoir accueillis ici aujourd'hui pour cet événement assez historique. Apparemment, zame pa'nn arive Maurice. Mo trouv sa enn pe domaz, me we must start somewhere. Mo kestion se pou Yuvan Bijada, e mo ti anvi dir li ki azordi nou tann bann dimoun pe koz pa met banderol partou dan Quatre Bornes. Kan zot fini met banderol la partou dan Quatre Bornes, zot pe anvi aster nou pa vinn fer li. Mo trouv dimoun pe dir ki pa bizin metro leze. Me selman avan, zot ti pou metro leze. Mo trouv dimoun depi pa konbien bann ane, zot pe dir pa kapav fer lalians, lezot parti pou retir, me selman kan eleksion vini, zot fer alians. Mo kestion pou Yuvan, se eski nou kapav krwar sa bann dimoun la, zot bann parol, eski nou kapav ena konfians dan sa bann dimoun la, zot parol, kan zot dir bann zafer, ek zot fer exakteman diferan, ek zot pa swiv seki zot pe dir? Zot fer lekontrer, e eski ou fer zot konfians, e sinon, ki nou bizin fer dan sa pei la? Bon, mersi, misie Bibi. Ou bien kone, ansam nou travay lor lakreasion di nouvo fron politik. Mo panse ou kestion, li enn repons an limem. Larepons, e mo panse tou Morisien pe dir li zordi, larepons se non. Zot pa fer konfians bann ansien parti politik. Li pena okenn renouvelman, li pena okenn sanzman, li zis kosmetik, se zis enn ti sirurzi sirzikal, ou fer enn ti sirurzi lor ou nene, lor ou zorey, lor ou lalev, ou krwar ou paret pli zoli, me li pa pli zoli. Donk la, nou bizin donn lasans bann zenn, nou bizin donn bann zenn, nou bizin donn lespas bann zenn, e se la loportinite pou ki tou bann ansien parti politik met zot alekar inpe, donn sa lespas la. Ek mwa, mo panse, le nouvo fron politik, si bann kamarad pe get nou, se la ki lefitir, enn nouvo parti kapav paret pli interesan ki bann lezot parti. E nou finn ariv, vwala, nou finn ariv a lafin de nou table ronde, de nou partaz, de nou deba. E mo swete ke tou dimoun ki prezan la, inn finn kapav an tir kelke soz. E an mo non, an mo non de mo koleg Krishna, o non de Inside News, o non du responsab de Inside News, mo prezant zot mo exkiz si toutfwa finn ena enn de ti debordman, enn de ti derapaz, me otan ke posib, mo panse nou finn al enn tipe plito korek, sof ki kapav ena enn de ti erer kote ena dimoun inn koz enn tipe plis, me kouma nou ti dir, la, se lapremier fwa nou fer sa, enn premie a Moris. Mo panse enn deziem, petet, osi Bader pe get mwa, li pe dir mwa, kan eleksion zeneral lane prosenn, nou pou fer enn lot meyer. E, biensir, nou pou korize. E vwala, mo remersie zot boukou. E si toutfwa finn ena enn de ti inper, be, zot exkiz nou. Biensir, nou pou amend e nou pou fer li mie la prosenn fwa. Mersi. E ti ena nef dimoun ki anvi al servi kom depite dan zot vil. Li ti form parti la. Ki obzervasion ou finn fer dan sa deba? Non, pa bias. Li ti asiz la, enn dimoun ki pe anvi al servi sirkonskripsion nimero 18. C'est bien.